Mi nombre es Edwin Brito Corrales, soy operador de la mini excavador Bull Esquí 490, al mismo tiempo también para hacer limpieza del material que se está sacando. Y mi experiencia con la máquina Bull, la mini Esquí 490, es ahorrativa, fácil de manejarla. He manejado otro tipo de máquinas, pero la mini Bull, la Bio 490, es más cómoda para poder manejarla. La máquina está con 2 años, su horómetro está de 1212. Recomiendo Bull por su soporte y su rendimiento en Perú.